Songon nami tulang. Inang bisasamuna tu hami ulos herbang. Anggiat ma antong herbang masumasu Debata tu hami saluhutna pomparan ni ima natuatua nami on. Alani tulang, annon dung tataruhon natuatua on, ditonahon natuatua on do tu hami tu gellengna. Asa ro hamu tulang tu tonga ni bagas nami. Laos disi ma baenon, laos panakhon nami ma hamu tu tonga ni bagas nami. Laos disi ma pasahaton nami hombar tu paradatonta. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Gabe jala horas ma amangboru. Pargulata na lupa ito, na so lupa ito. Nuaeng pe amangboru, mauliate songon i ma. Ba uli ma roha nami, las ma roha nami di tingki i. Nuaeng amangboru, ala tangkas binoto do ia ulaonta on. Sabar mangihut. I do roha. Asa mandok hata na uli hami laho manggohi hasahat ni hata nami. Jolo parjolo ma pasahat hamu di angka hata parjambaran i. Jadi songon i ma di guru sijuano. Suang songon i ma nang di pariban ate. Molo di pomparan ni ompu sijuangon, jambar hi, jambarmu do amang. Hita na marhahamaranggi atas nama paradaton do jambarta. Bona-bona. Molo di pariban ae nami, do jambarmu pariban, nga i jalo ma ate. Di tulang na robot nga disi. Jala taingot ma annon rajaku. Raja i do mantubu. Sesuai do informasi ni hasuhuton. Nangkon tu jabu do hita patupaon ni angka ianakhonta. Sude boji ma jo hami tu hamu. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami ate. Olo tulang. Asa singkop dipatupa Debata angka pasupasu na tajalo i. Di. Iya tulang. Laos songon i ma tulang, iba igil ni on beremuna. Nian huroha do nangkaningan, paradaton dohot tulang. Nga ningku nangkaningan. Sah ma i tulang. On ma manat nami na martulang i. Oke ma, mauliate ma i tulang. Jadi songon maningkopi angka amangboru. Olo tulang. Adat parhitean do i. Mangido pasupasu sian Debata. Jala gumodang ni angkonon nami jala gomos sian nasa roha dohot nasa tondi nami mangido tu Debata. Sudena pinarsangkapan ni roha. Nangkaning mamulai sahat tu annon mangujungi sahat tu tapataru annon amangboru, tu pira pasahaton hita i. Pos rohanta ate bere ate. Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Asa hugohi ma tangkas songon hata ni umpasa na mandokkon, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni hulahula. Di pudian ni amangboru nami. Tubuhononmu ma anak riris, boru torop, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Asa tubu ma ari-ari di partongkoan ni huta. Tu joloan ni ari on tubu anak na marsangap ma hamu dohot boru na martua. Emma tutu. Emma tutu, asa hupandoli hami ma amangboru. Asa sahat solu ma sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu. Amangboru nami, namboru nami, lae nami, iboto nami. Sahat ma hamu horas jala gabean. Emma tutu. Tung songon i pe hata pasupasuan na sian hami hulahulamu, martinangi marbege ma Amanta na martua Debata. Disahaphon ma i tu hamu boru nami, sidok boti ma hami, mauliate, pinasahat tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang nami, mangolu ma di hamu tulang. Asa tauduti do ulaonta. Jadi acara na mangihut, hugorahon hami ma hulahula nami Tulang Bona na sian Asa eme Sitambatua, Parendahan, Sipaillohot, horas hamu saluhutna, saluhutna Amanta Debata ma na marorot. Emma tutu. Asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo, nunga gabe amangboru on, mangido hami tu Amanta na martua Debata, umgabe ma antong hamu pomparanna na umposo. Emma tutu. Jadi nuaeng pe amang, anggo hasahatan on, amangboru ma. Jadi mauliate ma molo sian hami tulang ni hutongku, sada ma sian hami lae, gabe las ma roham, molo tung na boi pe hami patupa hami. Jadi molo tung songon i, songon sipir ni tondi na eme na marlumbu, sipir ni tondi na binoan ni tulangmu ito, na sian Meat. Pir ma inna pongki, bahu-bahu ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna angka pinompar ni amangboru on, lulu jou ma anggo pangamotan. Ima tutu. Songon na didok ni umpasa na didok on, pinatupok bujur ma tu topi ni topian. Manang tu dia pe angka pinompar ni amangborungkon mangalului pansamotan na lomak i, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Pir ma inna pongki, bahu-bahu ma pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma nang pangamotan. Sahat tu solu, sahat ma tu bontean. Annon dipasahat hami ulos gabe, ulos horas tu hamu dohot gelleng nami, sai sahat ma gonggongmuna panggabean parhorasan. Boti ma hata i di boru nami. Jadi mauliate ma di hamuna tulang nami dohot hulahula nami siahaan. Sian hulahula marsian, las rap ma hami so dohot bona tulang nami, hulahula nami siahaan dohot tulang nami tong sian parsian siahaan. Ima hombar ma i di partuaon ni amangboru nami naeng apala di bagasan tingki on, ima natorasmuna. Laos i do di dalan ni haroro nami dison, laho pasahathon angka hata na uli, angka na denggan tu hamuna saluhutna di angka pomparanna. Songon sian hami hulahulamuna na naeng sidohonon nami, angka ito, angka lae, angka bere. Ingot hamu ma saluhutna angka na uli na denggan, angka poda na nilehon ni amangboru on andorang di ngoluna. Asa anggiat nunga di pudian hamu gabe taruli hamu di angka pasupasu sian Tuhanta. Di saluhutna dung tataruhon annon amangboru on tu inganan pala parsingkinan i, di hamu saluhutna angka pomparanna tu angka tingki naeng ro, gabe lam martambatamba di hamu angka pasupasu lehonon ni Tuhanta marhitehon di hasadaon ni rohamu di bagasan tingki on, dibaen hamu amangboru on marantaran na bidang, marlogoan na godang tu jolo ni raja, tu jolo ni anggimuna, nang songon i tu jolo ni hami hulahula. Asa anggiat tu angka tingki naeng ro di hamuna saluhutna di angka pomparanna, di angka na metmet di purpur magodang i, di padautuan angka parsahiton, di angka na di parsikolaan dilehon habisuhon, hapistaran, di angka na so dapotan karejo dipatuduhon angka dalan ni parkarejoan. Nang songon i di hamuna saluhutna angka natorasna, dilehon di hamu angka ganjang ni umur, dilehon angka hahipason mangula angka siulaonmuna, asa boi parboruonmuna di saluhutna angka ianakkonmuna naung pinasahat ni Tuhanta tu jolomuna. Dilehon di hamuna hahipason dohot las ni roha tu angka tingki na naeng ro. Asa lomak inna silinjuang, lomak so niaboan. Horas hamuna saluhutna pomparan ni amangboru on na tinggal di huta, songon i antong horas nang na tinggal di tano pangarantoan. Dison huboan hami do ulos torop rambu. Molo tung songon dia pe na hapal tipis ni on angka amangboru, dalan parhiteanta do laho mangido martangiang tu Tuhanta asa lam ditambai di hamu angka pasupasu tu angka tingki ro di pudian ni amangboru nami on. Asa dohonon nami na songon didok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir saluhutna tondimuna. Pomparan ni amangboru nami songon nang songon i di hamuna saluhut on, dilehon Debata antong di hamu angka dalan ni pansamotan. Asa bintang na rumiris tombu na sumorop di dolok na Purbatua. Tu angka tingki na naeng ro di pudian ni amangboru on, maranak hamu rumiris, marboru hamu torop, jala donganmu antong tangkas na sahat tu na saur matua. Jadi on pe naeng asa pasahat hami ulos, mangaradi ma hamu manjalo, asa on pe naeng jadi ulosta. Asa on pe amang parmusik, asa pasahat hami ulos tu ianakkon nami, baen amang na umparrai. Horas na mangihut sian tulang nami Siahaan. Jadi molo partordingna parmeak ma, sada ma annon i tu hela nami dohot boru nami. Sada ma tu hamu annon parsanggopan tu pahompu, sada parsanggopan tu hamuna amang maranggi saluhutna, rap ma dohot borumuna. Boha do, bah, soal tu ate tu pahompu i, sada tulang tu pahompu i, soal tu. Soal tu pahompu. Oh, gabe jala horas. Tapi ala tu pahompu na sorpina tu pahompu. Marsorpi. Olo. Jadi songon i ma na songon anakkon nami be. Nunga dison hami Amerika paribanmu. Di hamu saluhutna nunga dison hami paribanmu marhitehon inang na hinan dohot pariban ni amang na marjunggul on. Pinompar ni pariban ni amang na marjunggul on. Angka pariban, raja ni pariban, ro pe hami paribanmu. Nunga masanda hita be. Ro hami menyatakan turut berdukacita di partuaon ni ompung ni si Eka Doli on. Saotik do dohonon nami tu hamu angka pariban nami. Pos do rohanta, pos do rohamuna di Tuhanta. Tangiangmu nang tangiang nami. Tangiang nami ma tong tu Amanta na martua Debata di pudian ni natuatua on. Anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hamu habisuhon, hapantason ni roha dohot angka tiur ni angka pansarian. Pos do roha nami, tingki mangihut tu sada na mangomparan ni angka natuatua on na tinggal di huta nang na tinggal di tano parserahan i. Angka pariban, dalan ni karangan bunga sipasahaton nami tu hamu. Tung pe songon on tipisna, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna. Asa dohonon nami ma songon hata situatua: Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat manat na bidang na tutu tu tingki na mangihut, sahat ma hita saluhutna horas jala gabe. Simonang-monang ma, pasahat hami tu lolona. Pasahat ma tu sekar. Hulahula nami, piso na balga i, mardalan ma, ise ma hasahatanna tulang, pasahaton nami. Ro ma hamu amangboru. Pasahat do sion tu tulangta, raja. Olo. Las mangihut muse. Oh, iya, oh, iya. Oh, jelas, iya. Pasahat tu paribanta. Pariban. Pariban sian. Olo. Tulang bona. Sian Turi, sian Turi, betul. Pasahat tu tulang na robot. Tulang robot, tulang nami Siahaan. Oh, las mangihut ma pasituak na tonggi ni rombongan ni hulahulanta on. Pasituak na tonggi pa tu tulang, olo. Dia usat songon i sijalo parsian. Parsian. Pasahat ma, tong ma songon i pasahat abangku. Akhirna i do nuaeng huburan ni hulahulanta on. Olo. Pariban Parsian. Tu tulangta sian Parsian, tulang kali. Tulang sian Parsian. Tulangta sian Parsian. Oh, Pak, oh, Parsian. Parsian. Oh. Bara singkop tulang, sude. Mabe rate. Sian dos ni roha do i. Anggo hami ndang apala nangkok be tu jabu, dos do rohanta i sian kalengku angka. Oh, olo, olo, tulang. Alai ala huboan do haha anggingku. Alai di on dadak ma kantong ni. Olo, oke. Ris do on. Oh, gora aku. Malo ma haba. Atur ma tu tulang, jalanhon ma langsung. Parjolo lima hali manggora alai di on. Lima hali manggora. Sahat ma muse tu pomparan ni daompung Tahalli Asing. Jalo hamu. Pomparan ni ompunta Tahalli Asing, dos rohamuna. Olo, bisa singkop. Baru pasahat ma muse tu pomparan ni daompung Babiat Sisusunggolan. Hita pomparan ni ompunta. Tulang, tulang. Babiat Sisusunggolan. Baru pasahat ma muse bere, lae, tu boru nami, mulai sian boru ni Ompu Dalean, sada panjaloan ma hamu, mulai sian boru ni Ompu Sidaha, tu boru ni Ompu Dalean, tu boru ni Tagor ni Laut, sahat tu boru ni Manungkun Langit. Dos ma rohamu. Jalo hamu, hamu angka amangboru. Sada, sada, sada. Sada ma hamu amangboru. Olo. Adong dope tulang. Borngin apala di bagasan tingki on nunga tung las roha nami. Hujalo hami parjambaran na balga na pinasahatmuna nang songon i marhite-hite piso na ganjang di partuaon ni amangboru on. Las ris do hami saluhutna di hami angka na marhahamaranggi hulahula nang songon i angka paribanmu. Mauliate ma di hamuna saluhutna, sai anggiat ma tu angka tingki na ro, disingkat ma i na pinasahatmuna i tu hami saluhutna hulahulamuna. Dia ma i Tuhanta di hamu tu angka tingki na ro, gabe na niulamuna, sinur na pinahanmuna, bujur na saluhutna angka pansamotanmuna manang na di tibe hamu maringanan. Songon i ma angka mauliatehon di saluhutna naung hujalo hami taringot di angka parjambaran nang songon i marhite ringgit sitio soara. Asa on pe ma i angka amangboru, olo, pasahaton nami songon na tua-tua, asa marhite pagabe na tangkas di tabotaboan. Arimuna ma saluhutna gabe pomparan ni amangboru on. Ai tung tangkas sarontokku bereng hami marsipaolo-oloan. Asa tampunan ni sibaganding di dolok na pangirian. Horas hamuna saluhutna na marhahamaranggi, di hamuna sasuhuton. Tung tangkas sarontokku bereng hami marsipairing-iringan. Asa sahat solu di togu tu bonteanna. Nunga sahat. Taantarhon nuaeng amangboru on di bagasan tingki on. Lasan on tapatalon tu inganan paradianan parsingkinan i. Tu angka tingki na ro di hamuna saluhutna pomparanna. Sahat antong gogomu, jaloonmu panggabean dohot parhorasan. Songon i angka hata sian hami hulahula. Nang amang, boha amangboru, jalo nami studio. Dos ma rohana, waktu-waktu ma hita. Gabe jala horas nuaeng. Songon i ma cara sian hami hulahula raja uli, ma pasahat hami tu protokol. Mauliate. Asa huuduti hami hulahulanta. Tolu ma. Gabe tulang. Sada nami tu bapa nami, bapa nami. Sada tu pahompu. Hamu ma na patingkos tu pahompu. Langsung i tu hamu. Lae nami na marhahamaranggi. Sada. Tolu. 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 Sada tu desa na marhahamaranggi, sada tu desa. Hamu mangatur. Olo, olo, olo. Jadi, pinasahat, pasahat, pasahat, Nainggolan. Ini betul, Pak. Kamu ada koma. Dipasahat ma tu. Mauliate ma di loloan na nihormatan, loloan saur matua, amangboru nami. Ompu aha tahe, lae? Ompu Eka Sitorus. Dison hami hulahulamuna, hulahula Pasia Sinambela. Ala hami do siampudan. Mamereng tingki hita, amang, liga-liga tutu. Nian dos do hita rap hulahula Pasia. Molo sian hami Sinambela, nang pe hamu mangkatahon dohot di hata tangiang, dos do i amang mamereng tingki di rap na dua-dua, sada silompa uli, dua silompa kadong. Molo damang pe mangkatahon na uli, Naung dohot do hami pasahathon tangiang damang da. Alai molo parsingot tu kesepakatanta ulos tolu do ate amangboru. Na ulos na tolu on hamu ma mangaturhon hasahatan na suda boti hami Sinambela. Mauliate tulang. Jadi mauliate hami sian hulahula parsiat. Parjolo pasahaton nami ma hata tu pargapir na binoan nami, manang eme na marlundu. Marlundu ma tutu di hamu pangomoan dohot panggabean tu joloan ni ari on. Jala sai anggiat ma tongtong dipasupasu Tuhan hamuna di pardalanan ni ngolu. Nang songon i di angka ulaonmuna. Asa dapot ma tutu di hamu tu joloan ni ari on panggabean dohot angka parhorasan. Jadi, urut ni, amangboru, langsung ma. Olo, kasih, kasih aja jalan tulang, ada di biar. Jalan, tuh. Jadi, amang parmusik. Jadi, buat apa tuh, dia mati? Di pasahaton nami. Terus. Nami tu boru nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi, mauliate ma tulang, asa hupasahat hami tulang, ima angka hami ni natuatua nami i, asa ro hami manomba hamu. Ro ma i. Parjolo pasahat ma. Ndang hudos di lengku, lengku lah parjolo. Pasahat tu Lumban Toruan. Berarti, Sinambela, berarti tu Lumban Toruan. Gitu. Ya. Pasahat tu Sinambela. Dulu ta, sementara. Jalan apa tulang? Nah, baik. Jadi langsung mangihut ma. Tabi-tabi na tutu parsiat Nainggolan, pasahat hamu tugas nami. Pariban dohot tulang nami, tulang na robot. Tolu. Pariban. Tulang na robot. Tulang na robot, tolu hamu, tulang. Tulang. Tulang na robot. Tolu. Pasahat hamu tu Nainggolan. Diplomasi. Uli do sude di silambat buruk-buruk, silambat itu, Pak. Dakdanak na marungut-ungut. Sude do hita marsaroha. Iya. Sampai hami hulahula. Iya, betul. Di hamu lae nami, nang ito nami. Apresiasi do hami, ito, lae. Boi dibaen hamu maralaman amangboru on, maradophon angka natuatua, nang tu angka raja ni hulahula. Songon i ma nang hami hulahula parsiat. Asa panimpuli do hata dohonon nami ma. Eme sitambatua panglegoman ni Sigorok. Debata do silean tua. Sude ma hamu di parorot. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumandangkon sitarion. Las roha nami di hamu saluhut na marhahamaranggi, na marsipaolooloan. Tu ganjang na mamormu amangboru. Sahat solu tinogu tu bontean. Dung tataruhon ma amanta manang amangboru sarumatua on, tu inganan pada pasahat i, leleng hamu mangolu, Horas jala tu panggabean. Songon i ma sian hami hulahula Pasian. Ima tutu, mangulon ma jo tong raja i, asa tatorus jo hulahula tulang. Tauduti muse acaranta. Jadi ma sian hami sada-sada do na. Jadi songon i ma di ho ampara sidoli, hupasahat hami ma tu amang. Laho mandok hata, songon i ma di hita anggi sisada hata ma sude. Torus tulang ma. Torus tulang ma. Jadi mauliate, hahipason hamu. Sude haha anggi dongan tubu ni amangboru naung jumolo marujung ngolu on. Rap marhahipason sude hami hulahulamu ro mandapothon hamu. Dison hami jongjong hulahula na marhahamaranggi, angka amangboru, laho pasahat ulos paniare. Sihombing, sibayak, dia segala macam. Las sian rohanami mamereng hamu. Pinompar ni natuatua i Ompu Sahata. Ala sisada roha hamu, sisada tahi, patupahon ulaon parsaurmatuaon ni amangboru Ompu Eka Duli on. Marhite i ma di dalan ni tangiangnami tu Ompunta na martua Debata. Ala tangkas tarida hubereng hami hamu songon hata Batak na mandokkon i. Palintang ma inna pagabe tu bondangkon sitadoan. Ari ni pomparan ni natuatua i Ompu Sahata ma gabe. Nang hamu sude marga Sianturi, ala sahata saoloan hamu mangulahon partuat ni amangboru Ompu Eka Doli on. I ma tangiangnami angka amangboru di partuat ni amangboru na matua on Ompu Eka Doli on. Jempek ganjang songon dia tangiangnami i, sai Tuhanta ma na manahaphon i tu tubu ni Ompu Eka Doli on, tu pomparan ni Ompu Sahata i. Tung jempek pe las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu, manjangkon ma badanmu di hata tangiang na hupasahat hami tu hamu, manjangkon ma partondionmuna. Jadi songon i do angka amangboru, dung hupasahat hami hamu di dalan ni tangiangnami ulos paniare i, disi ma husimpuli hami marhitehon umpasa ni natuatua i, botima. Jadi tor marbaris ma hita dison, sada piga hami hulahula dison, sada-sada ma ulos paniare. Atur amangboru ma disi, ise sijalo ulos na marhorong-horong i. Jadi angka amangboru. Hamuna, hamu juga kan, sada ma. Maradi, Abdullah. Jadi molo sian hami Sihombing na sian Lobu Tua, masiantusan do hita angka amangboru, ra na manjalo on, ala tangkas dison do halak si Gokma. Karena songon i do konsepmu angka amangboru kan. Oh, jadi, uli do rohanami kebetulan, opat ratus euro hami. Songon i di na manjalo ulos. Molo be di na pasahatonmuna ulos disi tu hami. Angka na martinodohon i ma kebetulan. Oh, ada di mana kebetulan. Nah. Jadi nga boi pintannami gondang laos pasahat ulos paniare hami angka amangboru. Amang parmusiknami. Di partuat ni amangboru Ompu Eka Doli on, laos dison hami jongjong hulahula na marhahamaranggi laho pasahat ulos paniare. Baen damang ma jo gondang laho. Ompung si Charles Ariara. Ompung si Krisman sian Ariara. Sapu Sibaya. Hulahula ni Pusa. Kasih tong tulang. Jadi maranggi tu hamu sabona hasuhuton, pomparan ni Ompu Sahata i, nang di hamu ianakhon ni amangboru on, pomparan ni Ompu Eka Doli on. Angka amangboru, di na pasahat ulos paniari hami hulahulamuna na marhahamaranggi luhutna na tinggang dison. Dipasahat hamu sombamu marhite piso. Laos dipasahat hamu tu hami tamitami ni natuatua i, i ma marhite parjambaran na dipasahatmuna tu hami angka hulahulamuna na marhahamaranggi. Sude na pinasahatmuna tu hami singkat ni tangiangkononnami ma tu Ompunta na martua Debata. Ala di sada ni rohamu, pomparan ni Ompu Sahata i dohot pomparan ni amangboru Ompu Eka i. Maminta mamasu ma ulaon partuat ni amangboru Ompu Eka Doli on, disahaphon ma i tu hamuna luhutna. Asa husaursauri hami ma songon hata ni na matua na mandok. Asa Sabar. Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok na Purbatua. Di pomparan ni natuatua i, Ompu Sahata, dohot pomparan ni Ompu Eka Doli i, di hamu sundut na umposo. Situbuhon arak riris ma hamu, boru torop, tung tangkas ma i donganmuna sahat tu na saur matua. Ima tutu, raja nami. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mangkatai. Amanta Debata do na martua, manang di dia pe mangalangka pomparan ni amangboru Ompu Sahata i dohot pomparan ni Ompu Eka Doli, sai Tuhanta ma na mangarorot. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat annon dipataru hamu tu batu na biru, mardolok-dolok na timbo, amangboru Ompu Eka Doli on. Di hamuna sabona hasuhuton, sahat horas ma hamu huhut mangampu hagabeon botima. Ima tutu. Songon i ma singkat ni acara nami di hamu amangboru nami. Mauliate ma di raja i, mangulul ma muka tulang, asa totop songon i. Gabe ma jala horas amangboru. Di hita na sian Dolok Sai. Nunga isok hita. Hita ra tu hami, pomparan ni anggi dolimuna Sitahutahu. Jala hubereng hami uli dohot denggan do ulaonta on sian na mamungka sahat tu na simpul. Alai ala ro panggurguri na i, panggurguri na uli na denggan ma. Jala on ma ora laba di puli di angka parjambaran. Alai hami hahadoli songon na adong do tingki. Alai unang ma hita na masiahaan na saleleng on. Hamu sai dilehon hamu tu hami pamitaran. Alai molo adong ulaon amang di hutanta, ndang adong hea hupasahat hami goar pamitara tu hamuna. Alai binorhon ni ulaonta on, ninna rohanami masingotan ma hita di na denggan i. Hami pe ma hujalo hami on, ingotonnami ma, gabe adong na dohonon haduan. Tu tingki ari na naeng ro, sai adong ma ulaon angka na saur matua. Hami pe ingotonnami ma on hahadoli, tahan di adi na adong di huta on, nang hujalo hami pamitara. Jala nunga piga hali hujalo hami pamitara. Alai ma dohononnami, nunga hujalo hami be. Nunga simpul be ulaonta on, anggiat ma antong tu tingki na ro di hita saluhutna, na marhahamaranggi, na marboru pe, dilehon Debata di hita tampak ma tu jolma, rim ni tahi gogogona. Ba nuaeng pe hahadoli, nunga hujalo hami, nunga las rohanami di na manjalo pamitara na pinasahatmu. Mauliate ma di Tuhanta, Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Hata ni umpasa ma dohonon nami di tingki ari na naeng ro. Asa dilehon Debata di angka ulaonta, ampe di parsabuanmuna, tuat di abaramu di angka pasupasu na sian dongan tubu, raja ni boru, nang songon i nang hulahula pe. Tiur ma tabotoonta natuatuanta on, tiur ma nang dalan ni Debata pasupasu. Asa dohonon nami ma panimpuli, tungkot ni si Musa ma inna tarbarita olat ni dia. Dipasupasu ni dongan tubu, raja ni hulahula, nang pamoruon, pasauthon ma Debata Jahowa. Molo nidurung inna porapora, mangihut ma situma. Dilehon Debata ma di pomparan ni ompunta Tahan ni Aja anak na mamora dohot boruna angka na maduma. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta on tiur dohot denggan, sahat ma gomgomonmuna parhorasan panggabean. Ima sian hami anggi dolimuna, hupasahat hami ma tu amang protokol. Parjongjongan do dibaen pamoruonta dison. Parjolo ma jo ilala sian raja i dongan parhundul nangkaning manang saparjongjongan hita dison. Nainggolan ate, nainggolan nangkaning. Parjolo ma jo asi nang hamu raja ni parhundul sian hamu songon dia na hombar ni sipata-pata tu anak kota itu. Mauliate ma di ulaonta sadari on, tiur do ari sadari on, songon mula ni ulaonta, nangkaning diboan angka paniaran nami do eme na marlundu, dohonon nami songon hatana, lundu ma di hamu hagabeon, lundu ma di hamu hasangapon, lundu ma tong nang hadomuan. Jala songon dos ni rohanta, pitu ma ulos sian hami, nainggolan sian Pekanbaru. Mauliate ma. Mauliate. Dua ma ulos sian hami. Mauliate tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan, sesuai dohot dos ni rohanta. Di hamu si raja ni amangboru nami, dua ma pasahaton nami sian somba nomor tolu, pomparan ni Ompu Raja Uban. Mauliate tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami marga Sianturi. Tangkas gomgommuna dohot joujoumuna pasahaton hami dison. Sisi dohot songon i ma raja ni amangboru di partuaon ni amangboru nami dison. Nuaeng tangkas dalan ni tangiang nami tu Debata. Sisi dohot pangkataion-muna tu hami raja ni hulahulamuna, sahat ma i antong tu hamuna na sasuhuton, raja ni amangboru na sasuhuton. Dua ma dalan ni tangiang nami tu hamuna raja ni amangboru nami. Sian marga Lumban Toru ni Sitampul, sidok boti hami sakeluarga. Mauliate tulang. Jadi di roha tarsongon on ma di hita na saparjongjongan. Na tangkas hupajongjong hami songon raja ni amangboru, ima di partuaon ni amangboru nami naung saur matua on, ima amangboru nami na gabe on. Tangkas songon na nihajongjongkon dison, martamiang ma tongtong hami saluhutna hulahulamuna tu Ompunta na martua Debata di botari on, ima di naung bostang amangboru nami di jolo nami dison. Naeng baen hamu ma dolok na timbo. Di sada ni antong sian hami hulahula martamiang nami tu Ompunta na martua Debata. Asa anggiat di pudian ni amangboru nami, di hamuna saluhutna sasuhuton, tubuan anak tubuan boru ma hamu di angka na so tubuan anak, tubuan boru di angka na so tubuan boru. Molo tung adong pinompar ni amangboru nami on na di bagasan parsikolaan, diparmisi Debata ma antong nasida. Jala di angka na naung magodang, sai na marrongkap ma antong Debata ma angka rongkap gabe, rongkap na olo horas, rongkap tingki na mago. Jala songon i ma di angka na mangkarejo, sai ditamba Debata ma angka pangkat. Di hamuna saluhutna angka pinompar na tamba di hamu angka sasuhuton. Jala dohonon nami songon hata ni na matua, asa mangkatotang do baen sabusabuan duri. Tusi hamu mangalangka na sasuhuton, sai tusi ma antong dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Asa lomak ma so dijuang, lomak so binaboan. Horas ma hamu na tinggal di banua sorit, suang songon i ma antong na tinggal di tano parserahan. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga sahat disi na hamu amangboru nami dison, sahat ma hamuna horas jala gabean. Ima tutu. Tarsongon i ma hata pasupasu na hupasahat nami tu hamuna. Saonari hupasahat hami ma nion do lae tangiang nami tu Debata. Laho mangatur hamu ma na mangatur songon dia ma raja ni amangboru, atur hamu ma sian na hupasahat hami. Jadi songon i ma tulang. Asa pasahat hami dalan ni tangiang nami tu Debata, tu raja ni amangboru nami dison. Baen hamu na pomparan tusi. I ma mula-mulana, i ma pangujungina, baen ma na malo nami. Jadi, tarsongon i ma angka raja ni amangboru. Tarsongon i pe ulos suri-suri na ganjang na boi dipasahat hami di bagasan partingkian on tu hamuna, las ma rohamuna. Molo na mangulosi tondimuna Debata do, na mangulosi badan ma i dohot dalan ni tangiang nami tu Ompunta na martua Debata. Asa di pudian ni amangboru nami na saur matua on, songon torop ni ulos i, rambu ni ulos i ma torop ni pinomparmuna raja ni amangboru nami tu angka tingki na naeng ro bahenon Debata. Jadi tung songon i pe ulos suri-suri na ganjang na boi dipasahat hami tu hamu di tingki on. Las ma rohamu raja ni amangboru. Wah, pasahat hami tingki on tu hamu, las ma rohamu raja ni amangboru. Di dalan ni somba nami, somba nami, manomba hamu. Jadi songon i ma di hita. Asa tapasahat dalan ni sombanta, dalan ni uhumta tu hulahulanta, sijalo somba-somba. Jala so tingki nai raja ni amangboru. Nami. Di na masingkophon ulaonta sadari on, ala hamuna ma terakhir sijalo somba-somba. Jadi di na lapapuon tu hami angka beremuna, pasahat hamu do tulang. I do asa hupatangkas tu raja ni amangboru, nang gabe lulu-luluan ma hamuna. Ai didok raja ni lulu-luluan, nimba nono.